Фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинадыл абон дзырдтой хицауады къамисы ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта вице-премьер Томайты Ирбег. Уый куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй бӕстондӕрӕй ӕркӕсын хъӕуы фистӕгцӕуджытӕ домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Хорзыл банымайӕн ис, фӕндаджы сӕрты ахизӕнтӕм ног домӕнтӕм гӕсгӕ кӕй зилынц, уый. Ӕрмӕст ма скъолаты ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты цур фӕндӕгты уавӕрмӕ хуыздӕр базилын хъӕуы. Томайты Ирбег уӕлдай ӕргом аздӕхта фӕндаггон нысанты уавӕрмӕ. Бирӕ амонӕнтӕ нал зынынц, кӕцыдӕр рӕтты та уӕвгӕ дӕр ӕвӕрд не сты. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг бӕрнон адӕмӕн бабар кодта хъуыддаг сраст кӕнын. Ӕмбырды куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй 2020 азы кӕронмӕ регионалон ӕмӕ муниципалон фӕндӕгтыл фӕзындзӕн 60 ног ахизӕны фистӕгцӕуджытӕн. Къамисы уӕнгтӕ ӕрдзырдтой, фӕндаггон фӕткхалджыты чи бӕрӕг кӕны, уыцы сӕрмагонд системӕтыл дӕр. Дзӕуджыхъӕуы уынгты дзы сӕвӕрдтой 44. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг се ппӕт дӕр кусын райдайдзысты. Ӕмбырды архайджытӕ скодтой хатдзӕгтӕ сӕ куыстӕн. Цы хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон аиварс кӕныныл дарддӕр кусдзысты, цӕмӕй фӕндаггон змӕлд ӕдасдӕр кӕна. Единственное, значит, определенный мер это Фӕндаггон уагӕвӕрдмӕ хъӕуы бӕстондӕрӕй ӕркӕсын. Фӕндаджы змӕлд цӕмӕй ӕдасдӕр уа, уый тыххӕй аразӕм профилактикон мадзӕлттӕ. Дзыллон информацион фӕрӕзты куыстӕй дӕр бирӕ аразгӕ у. Ӕнгомӕй семӕ кусӕм. Ӕнахъом сывӕллӕттӕн дӕр бамбарын кӕнӕм фӕндаджы уагӕвӕрд.